Telefonu kapattıktan sonra odamda bir süre sessizce oturdum. Annemin e-postasındaki Livestream önerisi sanki bir kanser hastasına güneş kremi sür de geçsin demek gibiydi. Courtney'in psikosomatik teşhisi ise ruhuma kazınmış bir yaraydı. Cumartesi sabahı titreyen ellerime rağmen en iyi elbisemi giydim. Bastonumu değil, Profesör Morgenstern'in benim için ayarladığı, üzerine üniversitenin amblemi işlenmiş o özel tekerlekli sandalyeyi kullandım. Ailem beni otelde dinleniyor sanırken, ben arka kapıdan dekanlık aracıyla kampüse girdim. Tören başladığında Becker ailesi en ön blokta Courtney'in adının okunmasını bekliyordu. Sahnenin yan tarafındaki perdenin arkasındaydım. Courtney'i gördüm, gururla göğsünü kabartmış, meslektaşlarıyla şakalaşıyordu. Annem ve babam ona, sanki dünyayı kurtarmış bir kahraman gibi bakıyorlardı. Sonra Profesör Morgenstern kürsüye çıktı. Salon sessizleşti. "Bugün mezun olan tüm doktorlarımıza bir hatırlatma yapmam gerekiyor," dedi profesör. Sesi kristal gibi netti. "Bu yıl nöroloji derslerinizde tıp literatürüne giren ve modern tıbbın sınırlarını zorlayan bir vakayı, Vaka 402'yi işledik. Hatırlarsınız, birçok doktorun stres deyip geçtiği, ancak aslında nadir görülen bir myasthenia gravis direnci gösteren o genç kadın, Courtney'in oturduğu yerde dikleştiğini, yanındaki arkadaşına fısıldayarak, "Ben o vakayı çok iyi analiz etmiştim. Klasik histeri belirtileri vardı," dediğini duyar gibiydim. Profesör devam etti. "Bugün o vaka burada. Kendisi sadece bir hasta değil, bu üniversitenin onur konuğu ve araştırmalarımızın ilham kaynağıdır. Lütfen Rachel Becker'ı sahneye davet etmeme izin verin." Spot ışıkları sahnenin yan tarafına, bana döndü. Yardımcım, beni sahnenin tam ortasına, Courtney'in tam karşısına çıkardı. Annemin elindeki program kitapçığı yere düştü. Babamın, o meşhur, Doktor Courtney Becker'ın babası, kartvizitlerini tutan parmakları donup kaldı. Ama en beteri Courtney'di. Yüzündeki o kendine güvenen doktor maskesi, yerini saf bir dehşete bıraktı. Çünkü o sadece ablasını görmüyordu. O, sınıfta dikkat çekmeye çalışan biri diye dalga geçtiği o gizemli vakanın ablası olduğunu, tüm profesörlerinin önünde tescillenmiş bir şekilde görüyordu. Mikrofonu bana uzattılar. Ellerim titriyordu. Miyastenia yüzünden sesim bazen çatallanıyordu ama her kelime bir ok gibiydi. "Bu üniversitede bana sadece ilaçlarımı değil, sesimi de geri verdiniz," dedim doğrudan Courtney'in gözlerinin içine bakarak. Bana yoga yap diyenlere, psikolojik diyenlere, dikkat çekmek istiyorsun diyenlere rağmen, bilimin, dinlemenin ve gerçek tıbbın ne olduğunu gösterdiniz. Bir doktorun en keskin neşteri, hastasına olan ön yargısıdır. O neşterle bir hayatı kurtarabilir ya da bir ruhu paramparça edebilirsiniz. Tören bittikten sonra resepsiyonda ailem yanıma yaklaşmaya cesaret bile edemedi. Profesör Morgenstern yanımda durup elimi tutarken Courtney yanımıza geldi. Rengi kül gibiydi. "Rachel, ben profesörle senin hakkında konuşmuştuk ama senin o olduğunu," diye kekeledi. "Bilmiyordun, değil mi Courtney?" dedim sakinlikle. "Çünkü beni hiç dinlemedin. Sen beni muayene etmedin. Sen beni sadece yargıladın. Eğer dekanın bahsettiği vaka ben olmasaydım, bugün hala mızmızlanan ablan olmaya devam edecektim." Annem ağlayarak söze girmeye çalıştı. "Tatlım, biz sadece senin yorulmanı istemedik." "Hayır anne," dedim tekerlekli sandalyemi çevirirken. "Siz sadece Courtney'in parlamasını gölgelememi istemediniz. Şimdi Livestream'i kapatabilirsiniz. Ben gerçek dünyadayım." Profesör Morgenstern'in sesi salonda yankılanmaya devam ediyordu. "Bir doktor," dedi, kelimelerin üzerine basarak, "belgelenmiş hastalıkları reddeden, kanıt olmaksızın hastasını yalancılıkla suçlayan bir kişi, sadece mesleğine değil, insanlığa da ihanet eder. Tıp, kibirle değil, merak ve merhametle başlar." Courtney'in oturduğu yerde küçüldüğünü görebiliyordum. Rengi sadece solmamış, adeta griye dönmüştü. Yanındaki sınıf arkadaşları yavaş yavaş durumu kavramaya başlamıştı. Vaka 402'nin, yani sınıfta dalga geçilen o histerik kadının, hemen arkalarında oturan Rachel Becker olduğunu ve onu suçlayan tıp öğrencisinin ise Courtney olduğunu fısıldaşmaya başladılar. Gözlerimi ailemin olduğu bloğa çevirdim. Annem. Titreyen elleriyle ağzını kapatmış, kürsüdeki dekanla benim aramda gidip gelen bakışlarla sarsılıyordu. O e-postadaki Livestream önerisinin ne kadar zavallıca olduğunu o an anladığına emindim. Babam, cebindeki o gururla taşıdığı Doktor Courtney Becker'ın babası, kartvizitleri, şimdi birer utanç vesikasına dönüşmüştü. Başını öne eğdi, artık sahneye bakamıyordu. "Desteğiniz bize motivasyon veriyor,"
Lütfen nereden izlediğinizi yorumlarda paylaşın ve beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Törenin sonunda diplomalar dağıtılırken sıra Courtney'e geldiğinde salonda alışılmışın dışında bir sessizlik oldu. Sahneye çıktığında Profesör Morgenstern diplomayı ona uzattı ama hemen bırakmadı. Courtney gözlerinin içine bakarak sadece ikisinin duyabileceği ama benim de dudak okuyarak anladığım o cümleyi kurdu. Umarım bu diploma sana sadece teşhis koymayı değil, insan kalmayı da öğretir. Tören bittiğinde kalabalık dağılırken ben tekerlekli sandalyemde Courtney dekanlık koridorunun çıkışında bekliyordum. Ailem ve Courtney kapıdan çıktıklarında beni gördüler. Kaçacak yerleri yoktu. Courtney yanıma geldi. Ama bu kez o dik omuzları çökmüş, gözlerindeki o her şeyi bilen tıp öğrencisi ışığı sönmüştü. "Rachel," dedi. Sesi neredeyse duyulmayacak kadar kısıktı. Ben, ben sadece doğru olduğunu sandığım şeyi Courtney diye sözünü kestim. Sesim miyastenia yüzünden zayıftı ama her zamankinden daha netti. Sen doğruyu aramadın. Sen sadece kendi üstünlüğünü kanıtlamak için benim acımı basamak olarak kullandın. Bugün aldığın o diploma sana doktor unvanı verebilir. Ama annemin e-postasında yazdığı gibi dinlenmesi gereken o hasta kadın. Bugün senin en büyük hocan oldu. Annem yanıma gelip elimi tutmaya çalıştı ama elimi geri çektim. Bugün yemeğe gelmiyorum anne. Live stream'i izlemek için otele dönmem gerekiyor. Hatırlıyor musun? Orada daha rahat dinlenirim. Arkamı dönüp asansöre doğru ilerlerken hayatımda ilk kez kaslarımın zayıflığına rağmen kendimi bu kadar güçlü hissediyordum. Onlar orada, o ihtişamlı ama şimdi anlamını yitirmiş binanın gölgesinde kendi yarattıkları utançla baş başa kaldılar. Courtney'in gönderdiği fotoğraftaki beyaz önlük artık sadece bir başarı belgesi değil, bir kefaret simgesiydi. Cebinin hemen üzerinde parlayan o mor kurdele, Myasthenia gravis farkındalığının ötesinde bir anlam taşıyordu. Altındaki notta ise şu yazıyordu: "Bana sadece bir teşhisin ismini değil, bir insanın sessizliğini nasıl dinleyeceğimi, her hastanın kendi bedeninin uzmanı olduğunu ve bir doktorun en büyük ilacının alçak gönüllülük olduğunu öğreten ilk öğretmenimin, ablamın onuruna." O mezuniyet töreninden sonra ailemizdeki taşlar yerinden oynamakla kalmadı. Tamamen parçalandı ve yeniden dizildi. Annem, o meşhur Livestream e-postasını sildi. Ama o günün utancı uzun süre yüzünde asılı kaldı. Artık bir gün bile "yorgun musun?" diye sormadan önce duraksıyordu. Çünkü yorgunluk kelimesinin benim için bağışıklık sistemimin kendi sinir uçlarımı bir düşman gibi kuşatması olduğunu artık biliyordu. Babam, Courtney'in başarısı üzerinden kurduğu o sahte gurur kulesinin ne kadar kırılgan olduğunu gördü. Artık cebinde Courtney'in değil, benim acil durum, ilaç listemi ve nöroloğumun numarasını taşıyordu. Courtney'in o 6 ayı hayatının en zor ama en gerçek dönemiydi. Profesör Morgenstern onu sadece nörolojiye bölümünde çalıştırmadı. Onu benim gibi anlaşılamayan hastaların hikayelerini yazmakla görevlendirdi. Courtney'in bir hastanın "canım yanıyor" dediğinde, tıp kitaplarında o acıyı bulamadığında hastayı yalancı ilan etmenin bir doktoru nasıl bir katile dönüştürebileceğini bizzat gördü. Kendi yazdığı o Medical Gaslighting, Teşhis Kibri ve Hasta Hakları makalesi fakültede zorunlu okuma listesine alındı. Bir zamanlar ablasını dramatik olmakla suçlayan o genç adam, şimdi meslektaşlarına şu uyarıyı yapıyordu: "Eğer bir hastanın kan testleri normalse ama o hala acı çekiyorsa, bu hastanın suçlu olduğunu değil, tıbbın henüz o acıyı ölçecek kadar gelişmediğini gösterir." 6 ay sonraki o kahve buluşmamızda ellerimin titremesi devam ediyordu. Ama Courtney artık bu titremeye bakıp gözlerini kaçırmıyordu. O titreyen eli tuttu ve güvenle sıktı. "Rachel," dedi. Diplomamı dün aldığımda ağladım. Çünkü o kağıt parçasını elime aldığımda artık Doktor Courtney Becker olduğum için değil, o kağıdı hak etmek için ne kadar çok şey öğrenmem gerektiğini anladığım için ağladım. Beni o gün o kürsüde teşhir ettiğin için sana minnettarım. Eğer yapmasaydın, ben binlerce hastanın hayatını karartacak, o kibirli doktorlardan biri olacaktım. Gülümsedim. Hastalığım geçmemişti, Myasthenia hala her sabah benimle uyanıyordu. Ama artık ailemde Rachel's Erschöpfungsproblem, Rachel'ın yorgunluk problemi diye bir şey yoktu. Sadece Rachel ve onun onurlu mücadelesi vardı. Ailem artık beni dinlemiyordu. Beni duyuyorlardı. Ve bir doktorun yetişmesi için gereken şeyin sadece 4 yıl tıp okumak değil, bir ömür boyu insan kalmayı başarmak olduğunu hepimiz en acı yoldan öğrenmiştik. Kendi vücudumla olan bu savaşta artık tek başıma değildim. Artık o odada, o e-postanın soğukluğunda
veya Courtney'in kibirli yargılarının gölgesinde hapsolmuş bir vaka değildim. O son cümleyi okuduğumda 8 aydır ellerimde dinmeyen o titremenin aslında sadece bir hastalık belirtisi olmadığını, aynı zamanda duyulmamanın verdiği o sessiz öfkenin bir dışa vurumu olduğunu anladım. Desteğiniz bize motivasyon veriyor. Lütfen nereden izlediğinizi yorumlarda paylaşın ve beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Annem ve babam bir doktorun her şeyi bilemeyeceğini ama bir ailenin her şeyi hissetmesi gerektiğini öğrenmişlerdi. Courtney ise bir beyaz önlüğün içindeki insan merhametli olmadığı sürece sadece bir kumaş parçasından ibaret olduğunu. O akşam telefonumu masaya bıraktım ve pencereden dışarı baktım. Myasthenia gravis hala benimleydi. Her yutkunuşumda, her adımımda, her yorgun düştüğümde oradaydı. Ama artık sırtımdaki o devasa yük, başkalarını hasta olduğuma ikna etme zorunluluğu yok olmuştu. Görünmez olan hastalığım, nihayet ailem tarafından görünür kılınmıştı. Courtney'in mesajına cevap yazmadım. Sadece bir beğeni bıraktım. Kelimelere gerek yoktu, çünkü o artık dinlemeyi öğrenmişti. Bense ilk kez, sessizliğin içinde bile anlaşıldığımı bilerek, ilacımı aldım ve huzurla gözlerimi kapattım. Bu hikaye, modern tıbbın teknik gücüyle insan ruhunun kırılganlığı arasındaki o ince çizgiyi temsil ediyor. Rachel'ın zaferi sadece tıbbi bir teşhisin kabul edilmesi değil, bir kadının kendi gerçekliğini tüm dünyaya ve en önemlisi ailesine kabul ettirme iradesidir.